Dwi'n defnyddio'r iaith bob dydd, y gweud y gwir. Mae fe'n mor bwysig i siarad Gymraeg gyda'r cleifion, achos yn enwedig os maen nhw wedi cael stroke, achos chi ddim yn gwybod falle maen nhw wedi colli i Saesneg, neu maen nhw'n teimlo bach yn vulnerable yn yr ysbyty. Mae popeth yn wahanol, a os ti'n gallu mynd ata nhw a siarad Gymraeg, mae'n mor bwysig. A i gael asesiadau yn accurate. Dyw e ddim yn anodd i defnyddio Gymraeg bob dydd. Chi'n just dechrau gweud bore da, shwt ydych chi, siarad efo pobl. Mae'r cleifion, maen nhw'n mor hapus a maen nhw'n supporto chi yn dysgu. Bydd y hyder yn dod os chi'n defnyddio'r iaith. Mae gen i hawl.